Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Aniuna ang programang panunin informasyon, eduk-aksyon, programang mainforma dapit sa presenteng kamugtakan kan edukasyon sa satuyang nasyon, eduk-aksyon, programang magtataunin giya sa mga estudyante, magulang, administrador kan eskwelahan, asin lambang maestro, asin kamaistrahan, eduk-aksyon, ang programang madangog, asin masimbag kan sa inyong mga kahaputan sa lado kan edukasyon, eduk-aksyon, pag-iriba ang abogadong simple, kredible, asin di kalibre, Attorney Ryan Paul Olfindo, asin ang pandiurag na administrador, tunay asin maasahang servidor, Principal Carlo Obrero, asin ang lalaking mabuuton, alagad sa komentaryo, may duon, Maestro Arnel Agtuon sa programang Eduk-aksyon, kasurugin do sa edukasyon, eduk-aksyon. Teacher, genius ka kaya? Bukod sa lesson plan, may thesis pang ginagawa. Laga Hi. Hello. sa Hello. Attorney and Sir Carlo. wala. Maray na pagkabanggi sa kapos na nag-antabay na. Good evening sinundua. Kumusta ka mo? Maray na banggi, Maestro and Sir Carlo, maray na banggi po. Maray na banggi sa gabos na nag-antabay. Sa buong umaga. Si Sir Ronald and Attorney, maray na banggi sa Indo asin siriman sa tuyong mga parantabay. Medyo halili kitang day nakapag-programa. Yes. Pero mas okay na pag-arog kayo niya, no? Mas okay na arog kayo nila. Tanganing durot ako lamang nahiling sa tuya. Duman kaya sa garo sadit-sadit duman. Ang itsura ta. Hindi. Oo. Pero okay ko tanan nahiling manggabos, ano? Anyway, para reyas man sana yan. Sabi ni Sir Carlo, garo ngayon, nasa pandemic na naman ngayon kita. Garo ngayon kan nasa pandemic ngayon kita kan panahon na... Sa airport. Tanawara si attorney, naputol si linya ni attorney. Sige, taon, babalik ito.
kumilos Sir Carlo, kumusta ang graduation? Kumusta ang mga estudyante tangon yan? End of school year na. Mga kapuro paingalo na kan trabaho sa mga teacher sa bidaa. Mga kapuro paingalo na kan trabaho. Nata, totoo tabi, Sir Carlo, na mga kapuro paingalo na kan trabaho. Ah, pero, Oo, iba man naman sa ibang mga eskwelahan na nainot nang nagkondusir kan sa indang mga moving up recognition and graduation exercises. Sana nagpupropahingalo na. Alagad kami sa muyang eskwelahan tabi, sir. Sa Biyernes pa. Biyernes Biyernes Sa pa ka mo? tuyang, graduation exercises. Biyernes pa pala Yes. sa inyo, no? No, sa bagay, sa mga ni, Webes pa man kami eh. Webes pa kami. Sa aga. Sa aga, recognition. Sa Webes, iyo ang graduation. teacher Kaya medyo sunudan lang. dito ba'y Yeah. Masiramon ang kape. sa kairaming campus lagi kang nakita Mag-oral storya kita mga tugangkan, mga bagay-bagay po, end of school year sa gunyan. And of course, ito pa may hanging question kita, Sir Carlo and attorney. Si attorney nagpaara, madali lang data may bisita nag-abot, yaon si Kapitan Orozco kan sa indang barangay. Nag-abot sa inda. Kaya sige, may hanging question kita, Sir Carlo. Anhapot, nararapat na ba na ibalik so regular na school year kang nakaagi baga so dati June to April. So iyan ang hanging question ko yan. Mga kahaputan, dapat na bang ibalik or tama na ini? Taon-taon siguro pag restoryahan ta no, Sir Carlo and bilang ika sa administrador, maraman taman ang sa imong insight and si Attorney Ulfin Duman maraman taman kung ano man ang sa iya man stand patungkol digdi sa kahaputan na inikan mga magurang kadaklan mga magurang naghahapot kayan. ay hindi gawa biro. Pero sa ngunyan mag-story mo ta Sir Carlo kan mga pangyayari siguro po Sir Carlo so mga so mga do's and don'ts ngunyan na mga paalala kan DepEd patungkol sa celebration kan or pag celebrate kay itong recognition and graduation. Ano sa mga do's and don'ts, may mga paalala ang Department of Education kayan. Ini sa mga dapat, mula sa mga day dapat. Go ahead, tabi, Sir Carlo. Yes, in fact, ang mga bagay na yan nakapalaman sa sarong DepEd order na pig-release pa kan mga nakaaging taon na puro pirmi pig-remind sa tuyang mga eskwelahan na pag-abot sa pagkondusir kan mga recognition, graduation, and moving up exercises, dapat ini maging simple sana, alagad makahulugan. Yes, sir. Absolutely no collection po. No Yan. collection daing collection in anong contribution sa tuyang mga kamagurangan and sunod dapat po dai pwedeng i-require ang mga magurang o mga estudyante na magsulog ning extraordinary attire and dapat daing extraordinary venue pagabot po sa pagkondusir kan mga aruken na aktividad. And Pero yan may mga ano ba sir na Sir Carlo, may mga school luya sunet ni Sir Carlo. May mga eskwelahan kaya na nag-conduct or nag-kondusir kan sa indang mga commencement exercises kan sa indang mga nawara si Carlo. Kan sa indang mga recognition sa mga malls. So okay lang ba ito tabi Sir Carlo? Sa pagbalik siguro ni Sir Carlo bilang administrador, maaraman niya to kung igwa kaya kay mga arog kay itong eskwelahan na nagkondusir sa mga malls, sa mga ibang lugar. Tapos sabi niya kaya kasubago, limitahan sa pagluwas, kumbaga dapat duman lang sa eskwelahan. At ang galing mabawasan ng gastos.
Good evening, Tabi. Ma'am Beth Kana, maraming salamat po sa pag-antabay. Thank you so much. Si Colonel Gilbert Otibar, nag-antabay kasi bago nagprograma siya. Good evening po, Kuya SM. Watching po in your program. Salamat po. Si Kuya Gilbert Otibar. Pasensya na kamo sa nag-antabay sa Kuya. So, nag-abang sa Kuya Kasubago. Nag-aabang ko talaga ng programang Hoy Action alas 6 hanggang alas 7. Dahil ako nakaprograma kasi naghali naman po kaya ako nagluwas muna na ako. Genius kakay Nagbisita naman ako duman sa lesson bukid, itisis pang duman sa bulod. sa tahayon Nagbisita ako sa bulod. Sige, nagbabalik mga tugang. Yan na po, Sir Carlo. Ayan, sige. Ayan. Sir, ito nga ni po, hapot na duman, kasi ikaw ba mga schools na nag-conduct kan sa indang mga commencement exercise, kan sa indang recognition sa mga malls, okay lang ba ito? Sabi duman sa DepEd order na day muna kay mga extravagant, mga extra na lugar na didaos ining mga exercises na ini. So, pero okay lang ito. Kung sa tuya kayang hihilingon si Ranel, itong mga prohibition na ito is not absolute. Absolute. Tinhuli ta may mga requirement kaya ang eskwelahan na kung saan dahil namimet kan sa indang mga fasilidad. For example, medyo nga dakulan mga graduates and sa indang facility sa eskwelahan dahil kayang i-cater itong bilang kan mga graduar, kan mga bisita, mga magurang, as in mga parotokdo. So, justified. May exception. Justified ang pagkondusir nila sa ibang venue aside from the school premises. Yun, okay. Kaya, dahil po maggalas sa mga magurang at kaya kami sabi, dahil ngaya pwede ang arog kayan, pero sa muya ngayong espilahan, arog kayan na siya nangyari. So, ikaw po, kaya arog kayan. Siguro, pipaliwanag man yan, Sir Carlo, no? Pipaliwanag man yan mga teachers and administrators. No? Oo, bago baga magkaigwa kang I mean bago i-conduct ang mga argan aktibidades nagkakaigwa yan ning pag-urulay sa paginin sa room meeting kang SPTA ano po kang administrador kang eskwelahan ring maplansahan mga detalye kan graduation recognition man yan o moving up. So sa puntong iyan kung talagang di man kaya kang eskwelahan kasi may mga saraday kitang eskwelahan na di kayang i-hold talaga na araw kaya nakadakol na tao. So pigtutugutan man kan tuyang schools division office na ikondusir sa luwas kan eskwelahan. Pero igwaman ki mga schools na sabi mo Kasubago, igwa ki mga base duman sa department order ba dahil na pwede katong sa mga kasulutan, sa mga madigarbong mga kasuotan na gagamiton para sa graduation. Igwaman giraray ki mga arog kaya na pangyayari, Sir Carlo, may nanutaran pa kamo ki may nag-eskwelahan na naggamit pa or pa-contribute para duman sa siyempre kaya gusto mo nga magtuga. Ikaw kaya ni may mga magurang na arog kayan, Sir Carlo may mga magurang na tumatang yung primero man sa nangyasar, man sa nangyambes nga mangyayari yan na mag-graduate nga naki ko, di magtuga na kaya kita or mag-arog na kita kaning kusulugon. Ikaw man gari ka, Sir Carlo? May mga nagkaaraman man kita na mga eskwelahan na surulog talaga ning tugan sa mga estudyante. Alagad, syempre, iyan baga, kung halimbawa ginusto asin na pagkauruyunan kan mga kagamagurangan na arog kaiyan ang sulugon kan mga estudyante ninda hilingon muna sa nata tarapos na nga ni sa graduation. Yeah, kumilos na pero kasi dewan kasi may iwasan basta ang importante diyan napagkasurunduan kan SPTA, kan mga magurang, kan mga teachers na nagkauroron duman sa namuyahan ninda na ito na ang gigibunin ng or isulog ninda. Bago pag-abot mo. Sige, ang go ahead. Difficile kaya i-define ang tatara mo na extraordinary because what is extraordinary for me might be just an ordinary thing for you.
Yes. So, kumbaga dahil mo eksaktong madidefine talaga yan. Sa kuya, it's already a luxury, it's already an extraordinary. O ito pa lang, pang saod-saod mo sa Sir Arnel na Yes. yan. Kaya dito yan maano yan. Dito yan kumbaga subjective yan. Depende yan sa tao, depende yan sa magulang. Kaya dapat mangyari na pag-urostoryahan. Gabos magkasurundo. Magkaigwa ng approval, magkaigwa ng consensus, ang mga kamagurangan. Araw kang pigpapahayag kang regional office. Sa tuyang departamento na dapat proper mag-implementar ning kung ano man na kasunduan, iyan dapat napag-urulayan na sinaprobado kang mayoriya kan mga members kang School Parent Teacher Association o SPTA na pigapon ta dati kaya baga GPTA GPTA. Wow. Okay, so ang magiging problema lang naman kayan, may magreklamo na naman kayan so iba sa mga daido man nag-attender kasi yung mga nangyari kan kung siya nila nag-attender sa mga meeting yung man sanang manreklamuhon. Totoo po yan ang mangyayari. Bako yan kano. Kundi talagang totoo po yan. Yan po true to life na pangyayari. Ang sige, pagbasdanin do, ang sige mga reklamo, ang mga reklamuhon, itong sa mga na nag-attender. So mga nag-attender god na nakasabot, ito sila nagreklamo. Siyempre, ito nakasabot sinda. Yan. Yan ang minsan makamurumundo. Ano? Kaya kung sisay pa, so sabi mo nga ni dahil nag-attender, iyo pa ang reklamo. Well, dahil naman talaga may iwasan yan paminsan-minsan. Talagad kaipuhan lang na explikaran, paliwanagan. Tangarig ka, maaraman niya. And sa sunod ng dig, mag-attender ka, tangarig ka, sabutan mo. Kaya dapat talaga, ako pig-encourage ko mga parent, mga magurang, pero ko pig-encourage, dapat pirmi ka mo mag-attender pag may pa-upload na meeting ang eskwelahan. Tangaling nasabutan ninda. Kasi magayon niya na, magayon na oportunidad para pagpintilar ang mga issues kung anong paman na dapat pag-urulayan, pag-desisyon. Kung and iyan ang tamang iyan ang tamang venue. Tangaring ipaabot ninda ang senda mga opinion, mga inagrangay. As in, ano pa man na makahaputan. Naramdaman ko to Sir na Rivale, so dating supervisor kang Albay 1. Natin mag-aandi ka specific ito, dakul ano pa lang yan, apat pa lang ang district yan, Albay District 1, Albay District 2, Legazpi District 1, Legazpi District 2. Si Sir katong Rivale, retired na si Rivale. Ang sabi niya duman sa mga inagrangay, mga mga hinanacations. Mga hinanacations. Kaya diyan yung proper venue para kung halimbawa igaman ka mo ni mga hinanacations, may mga hinanakit ka mo na gustong sabihon, ay sabihon na nindo. Diba? And syempre, diyan baga sa mga meetings na yan, yaon diyan pagkakataon na halimbawa igaw ka rin magayon na suwestyon. Igaw ka pala natatago na magayon na pwedeng ipangyari kang grupo. Dahil nadangog sa suwestyon mo, dahil ka nadangog sa boses mo, di sayang ka itong suwestyon na ito. So, dapat mag-attender, no? Pero sa inyo, Sir Carlo, ang costume lugod sa kuya, nindo, nakatoga, naka-uniform, ang order mo sa eskwelahan? Alam lang pero naghahagad nining pamanggihan sa tuyang ataman hindi. Sa mga paratabay. Sa kaputan mo tabi, Sir Arnel, kita sa tuyang eskwelahan, pinaagita sa rong pag-urulay and pag-abyaning resolution kan sa tuyang mga kamagurangan na ang kagustuhan ninda dahil pig-imponer, dahil pig-impose kan eskwelahan, kagustuhan ninda na pasuluton sa inda mga aki ning hulita ang sabi ba ganinda sarong best man sa nangyayari
sa elementary ano yan, sa bilog na elementary years kan senda mga aki. So kita na sinunod-sunod as in nagpatubod pa kagustuhan nila. So ito ang susuloton kan sa toy mga estudyante. Bilang sarong public servant, masunod kita naman sa kagustuhan kan sa to yung mga kang kadaklan. correct. Tapos kita sa permian sa indang desisyon. Pero yung mga ano, mas magayon mga hilingon mga langgad. Kung iisipon, ako man, pabor man ako naman sa magsulog din toga kasi for the first, ano nga niyan for the first time sa laog kan anom na taon na nagklase ang mga aki, yugon mo po, pito tabi kinder pala, no? So, from kinder Oo. hanggang grade 6. Karon dahil Dahil mo mo- yung kinder Kung di mo nga ni, di mo aram kung nagbilta pa yan sa, pirang beses pa nagbilta na yan sa klase niya. Kaya, di ba, sa laog kan araw kayo na taon, for the first time na mahiling mo lamang suaki mo niya kasulog din toga. Di ba? Magayon ba? maginhawa man sa bot. Ano, maray man sa pagmati. Inulita, nahiling mo, nagpaso, nakagraduar. O at least nalampasan niya. So, inot na level kan sa iyang pagklase. So, maugma. Pati Yun. sa mga magurangan, as in sa mga paratokdo. Magka-proud ba magpaano kayan Pagka-proud dyan mahiling mo, lalo sa mga paratokdo man na sa laog kan pirang taon, nahandalan mo siya, nahiling mo na nagsakat na sa stage, lalo kung may award pa sa mga aki, dakol siya nagkigwalin mga awards, magka-proud man. Na so pag tuwad-tuwad mo sa pagturo, na nakata-graduate man giraray sa mga estudyante yan. Di ba? Mas kingiya dahil ka tuturo. Mas kingiya pero di ka ngayon absent. Mas kinay ka man nagdalawag sa klase. Sa buong My goodness. Nawara na si Atty. Elpindo. Garo na may garo busy may ano na may kauron kaya nagabot si Kapitan. Pero seryoso ang urulan. Good evening po, sir. Sabi ni Ma'am Elena Valenzuela. Nagkanta ba si Ma'am Elena? Good evening po, Ma'am Elena. Muna si Brad na Jerome Gonzalo nagkanta ba man? Good evening, watching from Sagumayon. Mga taga Sagumayon, good evening po. Salamat sa pagkantabay. Medyo panuya ang ano tawag yan ang viewers tangon niya. Paano, nag-abang paano sinda, dapat alas 7, nagpungkya kita alas 7:30. Nagpul kita alas 7:30. Dahil kaya ka mong mga, anong yung oras kayong pagpulin, diba? Dapat alas 7 kita mapuan. Mga tugang, ang programa pong Eduk Action, dapat po talaga nag-start 7 to 8. Yan. 6 to 7, Suhoy Action na programa. Kasi nung lingkod, dahil lang po ako nakaprograma, duman pa ako sa Bulod. Nagduman ako sa Bulod, kaya naglugsot naman ako ngunyan. Kaya saka naman ako nakaprograma. Pagbalik na saka nakaprograma. Duman kita, Sir Carlos, sa hanging question kasubago. Ini na ba talaga ang dapat or kaipuhan tamang ibalik sa dati? Ang school calendar, itong school year calendar, na imbis na nagpuong kita ngunyan na August, na matapos naman yan mga June or July naman next year, pagkakataon na ba para gibuhon tayo o ibalik ta pabor ba ang kadaklan or maski ka mo mga nakantabay sa ngunyan, are you in favor na ibalik sa dati itong suklase school calendar na mapun June na bulan matapos na Abril? So sa nakantabay po, nagdadakol na sa nakantabay, thank you, salamat po. Mag-comment na lang mo para mabanggit ko mo sa programa para kumbaga magparamdam ka mo, pagalawin nyo ang baso. Yan, sa nakantabay dyan. Sir Carla Tabi, sa imong pananaw, sa imong paninintugan, dapat bang ibalik sa dati na ang school calendar ta or okay na ining August, then mabalik kitang July, ma-end na July? Well, kadakol kaya ning mga pangapudan, lalong-lalo na sa mga manlain-lain na organisasyon ng mga paratukdo na sigun sa inda, dapat na yung ibalik
duman sa Hunyo ang pagbungkang klase as in matatapos sa bulan na Marso. Ano? Talaga igwa kaya kita ninglay na nagsasabi na ang presidente kan Republika kan Pilipinas tinatawan ning authorization poder tangarig ideterminar kung no arin ang burokasan kan klase. So, siguro sa mga sa tuyang pagiriba sa tuyang mga kapuparatokdo kusog-kusog ang pa ang boses ninyo. Yeah. Kaaring madangugan sa indong mga inagrangay. Yan. May mga proposals man talaga kayo. May mga proposals sa ang grupo kan ACT, so ACT teachers, may proposals kayan. May proposals hinda. Maging ang TDC, na kung sa inyo, ako nabibilang, sa akong miyembro kan TDC, may proposal man kami na maibalik ang dati na school calendar. Itong mapo ng June matapos din Marso or April kasi kadalasan kan first week of April. Tama. Pero magayon itong proposal na nabasa ko sa muyang sa grupo sa TDC, dahil ko para suduman sa ibang na grupo, suduman sa ECT or sa ACT kung ano man ang sa itong proposal. Pero magayon sa proposal na pigtao kan TDC and magano rin i-discuss ta siguro ni sa programa. Syempre kay banan ka mo. And kung mapapwede, makaiba niya to ang TDC chairperson kanisa i-guest tanig di sa programa, Sir Carlo, para may haputasin ta kung ano talaga so proposal o proposals. Kasi magayon magayon ipaliwanag din dito. Mas magayon, yan nga ni Supig sabing right ngaya from the horse's mouth. Yan. Mismo kay Boss Ben. Sa inyo naman. Pag-una ko, madawag mismo sa kabayo. Kasi di ba, right from the horse's mouth, yung mga tataraman na. Kumbaga, first-hand information. Yan, first-hand information mismo. Hali mismo sa tuyang TDC Chair National. Pero magayon ito, Sir Carlo, and magayon ito ma-discuss dito sa programa. Itong puon ng God pagkapuon ngunyan na mapuon kitang August hanggang sa matapos ining April, mga first week of April. And kukulangon, di ba, kung iisipon ta, magiging dapat kayo na nasa batas, nasa 202 ang minimum or 200 ang minimum na school days. Tama ako, Sir Carlo? Correct me if I'm wrong. 200 dapat. So pag negotiable na pigapod. Non-negotiable. Yan. 200 days dapat. So, may proposal kaya ng ang TDC, maabot siya duman sa, kung gusto na talagang idalion, maabot lang siya duman sa mga nasa 180, kung di ako nasa lagare. Di ko kaya na maray, na matandaan kasi hali ko nabasa. Then, may mga remaining pa, syempre, dapat ma-meet itong 200, may remaining pa, kumbaga, babayadan na lang itong Sabado. Pero sa Sabadong ito, pwede itong gibuhon na modular. Dumansaro ito sa mga proposal niya. Kaya lang, di ba, kumbaga iyan entitled kita, ang teachers, may PBP kita na pig-upod, itong sa proportional vacation pay. 2 months dapat yan or 25 days. Ayan, nasa batas, nasa civil service, omnibus civil service law yan, na dapat igwanin PBP or professional vacation pay ang mga teachers kasi parehas lang ini kang mga yaon sa gobyerno. Igwa man sinda kani Sir Carlo, kung di ako nasa igwa man sinda kaning ano apod kani sa inta forced leave, ano ba apod kani sa inta sa inyan tabi Sir. So PBP, so proportional vacation pay na napiga po na pag summer or pag daing klase mataram sinda masurtihon nga sa mga teachers 2 months nga yan na daing laog or 1.5 month na daing laog pero ngayon nagsasahod. Sa piga po bagay na PBP proportional vacation pay para yan sa yan sa Magna Carta for Public School Teachers. And kanima na mga pamayokang skulahan
and itong ibang non-teaching personnel kang DepEd, igwayan na pigyapod na 15-day sick leave and 15-day vacation leave. Plus, may forced leave pa yan, forced leave and privilege leave. Ayun, So, parehas kayo sa mga yaon sa mga government offices, ano? Bakulang Yes, sa mga yes. parehas nindo. Igwaman sinda kayan kasi kamo nasa administration kaya kamo nasa kumbaga bako kamo sa teaching. Teaching Yaon kamo. related. Oo. Pero sa teacher matara magayon ni ang buhay ngayon nindo, nagapararagad pa kaya kamo nin increase. Pero dahil nindo pag-iisip na pagbakasyon ngayon dahil magtrabaho, nagsasarahod kaya kamo. No, Salamat po. ano yan? Ang mga teacher kaya, daiyan nag-enjoy kang paid vacation Correct. leave and paid sick leave. Pag Yes. ikaw na-filing sick leave, ibabawas yan sa service credits mo. Yes. Ibabawas yan sa service credits mo. And, wala man sila. Kung may service credit na, Sir Carlo, kung may service credit ka pa. Pero kung kayo na, awas na ako. Minus. May, arog sa kuya, pero ang nag-absent ako, binawasan ako last month, 5,000. Dako lang itong bagay. Yan. Kaya, entitled ang mga, basta man sa na kaya Minas Mariosep, aram ko Kumbaga. ang mga pulisiya, puraber magpara paluwas na yung anuman ng mga pahayag. Sabi nila, Mm-hmm. maswertihon ngaya kamo, tamas king nga yung trabaho, may sahod kamo. Iyan ang tingin na sa isip ninda eh. Yan ang gaganin din sa sabutan. Mandato yan kang day. Ang aragad i-increase kaya. Sige pa nga aragad ki-increase, di pa nga kamo nagpapag-increase nito ngaya. Pag bakasyon nga na, mga kamong trabaho, sarahod nga kamo. Ang mga teachers, ay man makamonetize kang leave credits. Correct. Iyan ang dapat masabutan Pag nila. nagilang, nagbakasyon, kung vacation leave, definitely bawas yan sa sweldo. And Yes. pag hilang ka man, sick leave ka, so ibabawas yan. Kung may natatada pang Service credit. service. Sa taas, nakapako ba yan? Base sa existidong guidelines kang Department of Education, nakapako yan sa 15 dias na pwedeng i-grant sa sarong teacher. Sa sarong taon. No matter what, kung gurano kahalaban sa imong pigtaong serbisyo outside the regular hours of duty, still nakapako yan sa 15 dias. Tapos ito pang service credit na ito, ma-acquired mo ito, makukuha mo ito kung isiserbisyuhan mo kasi gusto mo ka service credit pero maserbisyo ka sa Yes. Kada ko sa election. para maka-acquire ning service credit aron kang pag-service sa election. Ay, Maduman ka ngayang papareporton kang Sabado Domingo. Katindir ka ng Diba? training na weekends. Yan. Title ka kayan sa service credit. As in, ano pa man na DepEd sanction activities na nagtatao ng service credits. And usually, pigka-grant yan kapag ka weekends talaga. Ika nag-render ng servisyo. Or maski after office hours. For as long as na-aprobado kang head of agency, then entitled ka kayan. Tapos itong sa mga holiday na kaipuhanan ngayon ang participation kan teachers. Yan. Igatawag yan ka service credit. Halimbawa ngayon nagparade kang June 12 araw ng kalayaan. Pero sana naman talaga i-grant ito. Minsan pa pero ang bihis na ako nagparade dyan. Dahil man ako natawanan ng service credit. Una ko nagparade ng tupadahan. Parada. Parade, parada. Wala ko pinarade so tupadahan. Iba man naman. Nasa sa isip ko ay pambihig. Si IDG kaya nang maparade. Pero ito. June 12. Kaya nadisganar man ako kan ma-attendir ka duman tapos dahil man sana i-grant sa service credit mo pero na ako attend kaya po mga ganyan di magpaparade na. Mainit. Sarap pa.
mainit, may high blood kita. Pero papanduwa, hindi kaya kan bitis ta. Hindi na kaya kan bitis na magparalakaw kay Harayo. Kaya yan po mga tugangan na dahilan. Kaya po, yan po ang dahilan. Kaya dahil ko magparataram-taram, basang-basang na masurtihon ng mga teachers na maski bakasyon ngayon sa sahod. Bako po yan, charong kaya. At least na paliwanag na po tabi yan sa paagi ni Sir Carlo Obrero, ang sarap po sa mga matibay na principal sa Legazpi Division. Kaya dahil ko mo ka magpara-isip na ha. Malino na po tabi yan. Ha? Sige. Oras na, 8:02 na, Sir Carlo. Alas 8 na. Bells will be ringing. Pasko na. Pasko na pag... Webes kita naman, Sir Carlo. Pag Lunes, Miyerkules, Webes, ang matukaw na di sa programa, si Sir Alan Acosta, buda si Kuya Larry Allende. So, programa nindang real time. Pero ma-start yun August pa. Kaya, kung okay pa sa Indo, pag everyday kita, kung gusto nindo, ang Edog Action, 7 to 8, kaya, habang di pa, Kung kakayanon kan sa tuyang schedule, kaugmahanda na makapagtaon ng informasyon sa tuyang mga parantama. Lagad ko, yun ang gusto ko madangog. medyo alanganin. Pasensya na po. Duman lang kita sa mga oras sa bakante. And abilab. Yan. Yes, sige. Bastang 7 to 8 kita, Sir Carlo. TTH na 7 to 8, yan ang sa Edog Action. Para... siguro yung ano yan, 5 minutes si attorney. Kaya ba? Yeah, sige. Diyan pa si Sir. Diyan pa si attorney. Mabalik siya? Parang tagarong 5 minutes. Sige. Malay mo makahabol pa. Sige. Tai-chat ta si attorney kung baka tapos na. Yaon na po si Kapitan. Yaon na si Kapitan pa. No? Siguro may kaipuhan na pag-oras toryahan duman sa ina. Sabi ni Brad na Jerome Consena, so dati sana na oras kan or calendar, school calendar. And sabi ni Brad na Jerome, puon duman sa puon duman Just ito, sa totoo lang, Mhm. araw ka kan mga nakaaging bulan, nag-implementer kita ning ano nga po gani kay ito, blended learning para maiwasan ta itong mga helang asin na mga katibaadan darakan na labi-labing init. Ano sa namin? Kamo nga ni garo ka ito sa eskwelahan nindo, garo ano ba kamo half day ba? Half day, 6 to 12. Nag 6 to 12 kami. Tangani ng so alas 2 na grabe ang init. Alauna alas 2 na grabe ang init. Dahil na sa kubon sa mga aki. Saro yan sa mga advantages, kung mabakasyon na Marso or Abril, ining summer time talaga, iiwasan ang ang exposure kan mga sa sobrang init. Correct. Activities talaga, dahil man kaya talagang. Bako Ang rason sa pribadong eskwelahan na talagang fully aircon. Sa tuya, sana Electric fan na walang kamatayang electric fan na pero may ngayon sabi kan magwara na daw ko sumagurang may magwara ako na daw kayan hindi kaya na tatapos kaya ang electric fan na yan halos nga taon-taon nga nagbabayad din para sa electric fan. Disposable lang big babakal. Ang electric fan kaya syempre ma-surrender man yan kung hapon pa kaaga, sundo pagkahapon non-stop. Maski, agurahan mo hindi na kaya. Ay nga naman ganyan, pag Sabado Domingo. Sabado Domingo, panggi. Kada para patirari kung day ka man. Kung day ka man hanggang magsuro ka kaya. So kaya nararaot. Plus, ining mga kalidad pa kan sa to yung mga minsan. Kaya, dahil maiwasan talaga magka-route yan. And mga magurang nakamalis siya.
Iya, mga magurang talaga meron ako yan. Pero nga sir nga, pero minsan sa niya, kanabis yan taon. Malaw ko yan ang klase ko na aki kong iya. Nagbabayad kaya ko para sa electric fan. Ay, Oo nga. siguro. Ya, baga, tarabangan kan mga magurang kan mga paratokdo, tarabangan kan skilaan, siguro kung yan na taon, sumingi. Kung Pero ito ulit. Ano ito? sa susunod na taon din, o pwedeng i-charge naman sa mo. Oy, kasi, ano yan chargeable yan. Oh. Chargeable sa mo ang electric fan. Ang abot nga ni yan, semi-expendable na mga supplies and equipment for as long as they sumubra sa 50,000 pesos. Pwede Pero at naman. least bago kurtina. Bago kurtina na taon-taon kurtina ang tigbabayadan. Minsan sa next year ngayon, last year ngayon, nagbayad ako sa kurtina duman sa grade 1. So grade 2 naman ngayon, kurtina na naman ngayon bayadan ko. Ito kaya pala, anong so akin niya, igwang kinder, may grade 1, may grade 2, about grade 6. Ay, magugulpi talaga, taon-taon. Yan po mga tugang, pakonselo na. Yung nag-antabay si Sir na Romel Quiñones sa mga oras na ni Sir Romel. Salamat pa. Classmate, kumusta ang palaro? Bareta ko, may mga qualifiers kita halin sa Region 5 para sa gigibo na palarong pambansa. Kakatapos lang kakauli lang ninda halin duman sa Lucena ba? Duman gigibo so pre-qualifying match. Lucena, paguna ko Laguna. Kala ko Laguna. Laguna, basta dyan sa Southern Tagalog. Dyan ginibo so parang qualifying rounds and may mga nakalaog na taga Bicol and kinahampang pati ninda so NCR bako karaw-karaw na region. So kapirikla so taga NCR ta pinadarapa kan mga Bicolano. Pag-abot sa mga arog kaya na sports, palarong pambansa, palarong Bicol, aragawan kong pwesto kang top 3 na yan, NCR, Calabarzon, tsaka ang Central Luzon Or kaya ang lugar kung sa inyo ng Cebu, Eastern Visayas ba ang Cebu? Eastern Visayas. So, yaon dyan ang Cebu. So, yan ang mga nag-aragawan sa top 1, top 2, top 3, top 4. Ang Bicol, at least nakapatumbang yan kang NCR. Talaga pa lang ito, garo pre-qualifying match pa lang ito. Bako pa talaga ito actual na palaro. Pero at least mga matitibay ko niya ng mga ang mga players ta. Na-recall ko lugod so player ko dati sa chess kan nagkapot pa kita kan chess, nag-coach pa sa chess. Si Franklin na Andes kung nakaantabay mo niyan or ma-replay niyang programa pero may nag-antabay sa isa yang ama. Ngunyan nasa FEU na sa ngayon Sir Carlo. Nasa FEU na. Kinuha siya kan FEU, nag-graduate siya sa Central. Nanggana siya duman sa national sa Ilocos kaya so nagpa-Ilocos kami. Nanggana pantulo sa Bilog na Pilipinas. Nanggana siyang dapat number 1 dapat siya kaya pero medyo may technicalities. Kaya nagpantulo. Pero kinuha siya kan FEU. Ngunyan, naglalaban siya sa ibang bansa. Tiglalaban siya kan FEU. Nanggagana pa. Last kong parita sa iya, nanggalaban siya sa Australia. Nag-chat sa kuya. Sir, nagana ko sa Australia. Ano niya po nakalingaw sa kuya si Franklin. Good luck and dakula or harayoan maabot ka ni Franklin. Sa eskwela. And so mga players pa, dito sa Bicol na matitibay, lalo sa Legazpi. Mga matitibay ng mga players. Teka mo warang pag-asa, laban lang. Lalo pang suportado man kan na LGU Legazpi, buda suportado man ni Sir na Romel Quiñones, buda ni Sir na Dexter Season. Oo, kasi kaya sa yung superintendent at mga school heads. Suportado kan Dep. Sir Randall, mahagad lang ako ng diet na panahon para ipaharam sa mga sagabos na interesado na magbali or mag-entra sa Gigibonming Summer Sports Camp. Nice! Elementary school. Sige,
susog sa history kan sa muyang eskwelahan, kadakon na napoproduce kaming mga parakawat. Oo. Nakakabot sa national level, pag-abot sa mga kawat na chess, Table tennis, yaw tendo. table tennis, volleyball, and basketball. So, iyan gusto kong masustiniran. Kaya ngunya na summer, pinagmarhay mi na magkaigwaning araw kayo na aktibidad. Tangarig, padagos ang training yan sa tuyang mga kaakian. And sa sports, kaya bagan sikreto dyan, continuous training man sana, plus support, ano yan, pagkabot sa mga logistics, etc. Basta pinaka-importante dyan ang training. So, sige na ako, sustiniran tayo nita, yung nagtataong pride, sinumra, na sa muyang eskwelahan. So, imbitado ko aga, boss, na kung may mga aki ka mo na interesado na mag-intra sa summer sports camp or summer sports clinic na sa may vacation sa Bugtong Elementary School. Available po ang Morning starts. po. Morning start kayan, Sir Carlo. Mapuon yan ngunyan na ultimong semana kaning Hudyo. Last week in July. Matapos, Matapos yan bago magbukas ang klase. So, di ba, more or less, ano opening ang klase? August, naipang school calendar na pigluluwas pero may nagluluwas ng mga uring-huding na August 28. Daa pa man. August 28. Daa. Data yan na masabi. Confirm. Confirm. Dahil pa sa school calendar na pigpapalawas ang Department of Education. Sige. So, alat-alat lalong-lalo na itong mga akinindo na interesado or inclined sa sports. I-welcome kayan ka, boss, Sir Carlo, basta ba ko taga-bugtong nag-klase? Maski from other schools, pwede mag-join dyan sa summer. Pwede, we are not limiting to residents or pupils of Bugtong Legazpi City only. But sumangyaon sa neighboring barangays, welcome man po yan. In fact, in principle, I had the support of the division's sports officer, Dr. Francisco Dexter Zison. Sayang sinabi na yaon ang sa iyang full support sa inisyatibong yan kang Bugtong. Nice. Very good. Ayos. Yes. Palakpakan. Pag mga araw kayo mga initiatives, talagang magayon, ano? And para ini sa mga, kumbaga, Kahubin. para sa bata. Batang makabansa, bansang makabata. Sabi ni BP Inday. Pero day patapos ang urulay ni attorney kay sa iyang bisita. Negative na sa sunod Negative na. Edisyon gan sa tuyang programa. Sige, Webes na lang siya. Webes na lang aray balik pagpagpalta natin sa programa. Sige. Sige po, mga tugang, mamamiss din do si Attorney Olfindo. Pirang minuto lang nakaulay na ito or nakasabay natin sa programa. Dahil nga si Attorney nakapag good morning or nakapag good evening, nakabati sa mga parang tabay masyado. May nagabot pa nung bisita. So, don't worry, basta pong yaon si Sir Carlo, wala kitang problema. Makusog anong buta dito sa programang Edog Action ta, yaon si Sir Carlo. Hindi kita din problema kaya. God bless tabi, Ma'am Beth Cana, salamat po sa pagantabay. Thank you sa indo pong padagos na pagtitiwala sa Bicol Net TV. Happy birthday pala kay Manong Brian, yaon dyan sa taga-Bugtong, Sir Carlo. Birthday yan. Pampira mo na 18th birthday mo Mano, pero magkaedad lang kitang duwa. 18th birthday niya ngunyan, pun pag high school kami kaya talaga magibahan na kami duwa. Kaya mag-irmano kami duwa kaya 18th birthday niya ngunyan. Subot sabihin mga tugang 18th birthday parehas ang edad min duwa. Happy birthday tabi Mano. Pasay mo ang lindok asin an siram kan kinaban sa good ngunyan. Sa may mga birthdays man po, happy birthday po sa inyo. Sige.
Sige. Ising na tayo. O di, Sir Carlo, parting words kita. Next naman kita sa Webes naman kita magsarabay-sabay or kung pwede sa aga. Sayaw pa sa Pero ang schedule talaga ng Edog Action is TTH. Tuesdays and Thursday. Tayo ini si Sir Carlo, busy ini. Muna si Atty. Pindo, busy man dado aling unya, no? Busy man si Atty. Pindo. Kaya, ang talagang na oras is walang nindang oras, ang Tuesdays and Thursdays lang. Kaya ang MWF, tabag ko masyadong busy si Sir Alan ang ma-MWF. Naman sa real time, si Kuya Alan. Hali, palang naman si Atty. Kasubago, ano? Kay Sir Alan. Sir Carlo. Guest speaker sa West Video Honor. West Video Honor. So bago sa graduation kang Biga ba si parang Biga. Oo. Tapos papaulit ko ta sa speech na sa digdi sa programa kundi nakamalit ko. Dahil pala po. Kaya din nagbilta. Kaya pa pala din nagbilta. Tapos may papaulit mo sa speech niya. ayun sa iskwela. Sige po, oras na, alas 8:17 na po ulit pagbangging. Wala. Supposed to be tabi ha, 7 to 8. Paringan na tayo pa nagprograma si Online Express. Kasi yun ang oras din 8 to 9. Si Dante dapat nagprograma kayo so Online Express. Kaso dahil pa man siya nagprograma, baka next week pa or umiya na masunod ng mga aldaw. Ito na nga may mga busy pa at mga pag-iriba taligdig. Pero at least yaon mangyari kami ni Sir Carlo. Nakasabay, no? Sige. Kita po tabi siguro, Sir Carlo, luhay-luhay na mapaarong sa programa. Ayun po. Salamat kan sa endong pagkantabay. Lugod, pero ka mong yaon kay banan niya sa mga masunod pang edisyon kaning programang Education. Yeah. Bye! Sige po, salamat tulon. Kami po tabi para na sa Webes naman po mga tugan. Salamat tulon. God bless Albay, God bless Bicolandia. Pilipinas, ano mo na kasi ng problema, may solusyon. Basta po may action. Salamat tulon, bye! Ginawang taga. Salamat! Yan ang presentasyon ng kasulok nindo sa edukasyon. Edo Action! Ang tabayanan ang masunod na presentasyon. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World